A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo duqv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem ndo wuov Gaa^laa^tie orqc. Ih zanc mbuo daaih taux Gaa^laa^tie da'hmz zaang yiem 11 yiemc mingh taux 15 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi orqc, Gaa^laa^tie da'hmz zaang 11 mingh taux 15 yiemc. Gaa^laa^tie da'hmz zaang 11 mingh taux 15 yiemc orqc. Buatc liuz yie oix doqc orqc. Liuz tov Tin-Hungh tengx mbuo haih caux jienv hoqc hiuv, caux jienv zaangc mangc naaiv yiemc Ging-Sou weic tov Tin-Hungh tengx mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, yaac dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, se gorngv yie corc zunh mbuox mienh oix zuqc jiex gaatv nyei leiz nor, yie weic haaix diuc corc zuqc mienh zoux doqc yie? Se gorngv yie hnangv haaix naaic zunh nor, yie zunh Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei zien leiz ziouc maiv maaih haaix nyungc bun mienh nqemh aqv. Feix duqv jiuv lunc meih mbuo wuov deix mienh maiv daan jiex gaatv hnangv, zungv im nzengc ninh mbuo ganh aqv. Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, ziouc laanh fu-sux laanh. Weic zuqc leiz-latc yietc zungv nzutv zunv juangc diuh se oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv meih mbuo zoux hnangv hieh zoih, laanh ngaanc laanh, laanh naqv laanh, oix zuqc faix fim, nziex meih mbuo laanh zoux bun laanh zutc nzengc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh ih hnoi duqv caux jienv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh ganh korv-lienh yaac tengx porv mengh Ging-Sou nyei mienh, zunh doz nyei mienh ih hnoi yiem naaiv fu-sux meih. Tov Ziouv ganh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac taan cuotv, zunh cuotv yiem naaiv dienx taaih bun taux lungh ndiev mienh, mouz laanh mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm ndo wuov laangz mungv, bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, maiv gunv sienx nyei fai maiv gaengh sienx nyei. Ziouv aac, tov meih longc naaiv deix zien leiz haih orn hnyouv, haih tengx dongh ndo wuov sienx nyei mienh haih jorm hnyouv nyei sienx wuonv jienv faaux, maiv sienx nyei haih goiv hnyouv daaih caux jienv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo baamh mienh duqv njoux. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, weic naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh yaac dorh ndo wuov porv mengh Ging-Sou fai zunh doz nyei mienh haih ei nzengc Ziouv nyei zien leiz, haih zunh cuotv Ziouv nyei zien leiz, hungh heic nyei bun mienh muoz-doic duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, yaac haih dorh daaih longc ceix ganh nyei ziangh maengc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie zorqv naaiv norm ziangh hoc fungx bun meih. Tov Ziouv ganh ndo wuov gunv yaac dorh jienv. Yie laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei, se gorngv mbuo ndo wuov Zimh jienv daaih mangc jienv daaih mbuo buatc taux naaiv buonv Gaa^laa^tie Sou, Baulo ninh duqv gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei Giduc mienh se benx hnangv duqv bungx nqoi nyei mienh. Liuz oix zuqc hnangv haaix nor ndo wuov maaih maengc dongh kaux sienx fim, maaih maengc hnangv haaix nor yiem puix duqv dongh Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo zuqc hnangv haaix nor maaih maengc fai hnangv haaix nor zoux dongh Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx bungx nqoi nyei mienh. Weic naaiv longc jienv nyei ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv Giduc mienh maiv maaih leiz ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, fai duqv bungx nqoi nyei mienh, fai dongh Tin-Hungh bungx nqoi daaih nyei mienh, maiv maaih leiz ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh tengx mbuo duqv bungx nqoi, bun mbuo mv zuqc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, mv zuqc yiem zuiz nyei nouh, mv zuqc leiz-latc gunv mbuo, mv zuqc kaux kuv sic weic duqv njoux, mv baac kaux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei korv-lienh, bun mbuo duqv bungx nqoi, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Oix zuqc hnangv haaix nor zoux, fai oix zuqc maaih maengc hnangv haaix? Weic naaiv yiem Gaa^laa^tie da'hmz zaang 11 yiemc mingh taux 15 yiemc, oix bun mbuo mangc i norm dorngx, i norm hoc-dauh. Da'yietv mbuo mangc taux Baulo nyei nyungc zeiv, dongh ninh yietc dauh duqv gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh ninh, liuz ninh zoux nyei jauv se hnangv haaix. Aengx taux da'nyeic norm dorngx hoc-dauh se mbuo oix zuangx gorngv taux zuangx gorx-youz fai zuangx jiu-baang, dongh Tin-Hungh heuc daaih duqv benx bungx nqoi nyei mienh oix zuqc zoux nyei hnangv haaix. Weic naaiv mbuo nzuonx taux 11, da'yietv norm dorngx, Baulo nyei nyungc zeiv, dongh biux mengh taux Tin-Hungh, ginv Tin-Hungh heuc ninh daaih. Yiem 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, se gorngv yie corc zunh mbuox mienh oix zuqc jiez gaanv nyei leiz nor, yie weic haaix diuc corc zuqc mienh zoux doqc yie? Se gorngv yie hnangv naaic zunh nor, yie zunh Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei leiz ziouc maiv maaih haaix nyungc bun mienh nqemh aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Baulo ninh benx yietc dauh dongh zoix yungz daaih, dongh duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh, heuc ninh daaih, ginv ninh daaih zoux haengh douh zoux Ziouv nyei gong. Ninh gorngv nyungc zeiv taux ninh nyei maengc. Ninh se benx yietc dauh benx bungx nqoi daaih nyei mienh, benx Giduc mienh. Mv baac ninh maiv ei ninh ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx ninh hnangv nor, cuotv mingh zunh kuv fienx fai mingh liepc jiu-baang naaic se ei Tin-Hungh paaiv ninh. Ninh cuotv mingh zunh kuv fienx yiem 11 ninh gorngv, se gorngv yie corc zunh mbuox mienh oix zuqc jiez gaanv nyei leiz, ninh cuotv mingh zunh kuv fienx. Ninh maiv zeiz daan zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, zunh taux Yesu nyei zien leiz. Ninh maiv zeiz gorngv taux jiez gaanv nyei leiz. Weic naaiv ninh zunh nyei kuv fienx se lengc jeiv nuqv jienv taux Ziouv Yesu. Weic naaiv ninh nyei maengc zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic weic ninh maaih hnyouv njaaux Ziouv nyei zien leiz, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ninh njaaux nyei leiz, ninh zunh nyei se haaix nyungc? Yie zunh Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei leiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv nyungc leiz zoux bun Yiutai Mienh maiv a'hneiv. Naaiv nyungc leiz zoux bun Yiutai Mienh zoux doqc ninh. Naaiv nyungc leiz zoux bun Yiutai maiv a'hneiv, Faa^li^si Mienh doix-dekc ninh, daix ninh, hoic ninh, weic zuqc naaiv nyungc leiz, Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei leiz, ninh maiv zeiz hnangv Yiutai Mienh fai Faa^li^si njaaux nyei leiz gorngv oix zuqc jiez gaatv nyei leiz. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih doix-dekc, cingx daaih hoic. Weic naaiv Baulo nyei eix leiz ninh gorngv, ninh fiev naaiv zeiv Gaa^laa^tie, se gorngv ninh njaaux nyei jauv gorngv bungx nqoi liuz nyei mienh, Giduc Mienh, oix zuqc aengx jiez gaatv nyei leiz nor, ninh maiv zuqc mienh hoic, zeiz nyei fai? Mv zuqc Faa^li^si zoux doqc ninh, mv zuqc mienh nqemh ninh, ninh mv zuqc zuqc wuonx loh, mv zuqc mienh hoic ninh, daix ninh. Weic naaiv mienh hoic ninh, zoux doqc ninh, bun cing ninh njaaux nyei, ninh zunh nyei, ninh zoux nyei se maiv zeiz ei Yiutai Mienh, dongh njaaux jaav nyei wuov deix Yiutai Mienh. Ninh cingx daaih zuqc mienh ging-borqc, cingx daaih zuqc mienh hoic, zuqc mienh nqemh ninh nyei maengc, zuqc mienh ceux lunc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv zien haic nyei bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, weic mbuo oix ei jienv Ging-Sou nyei waac, oix ei Tin-Hungh nyei zien leiz zoux nor, zuqc mienh laanh, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh ndau wuov nqemh. Se gorngv mbuo mangc gaax, se gorngv mbuo gengh muangx Tin-Hungh nyei waac nor, nzengc baav mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv nor, zuqc laangz zaangc mienh maiv a'hneiv, nqemh, fai zoux doqc, zoux cunv, gorngv waac ziqv, fai hnangv nor, hungh jaa bun nyei ga'naaiv, hungh jaa cuotv za'eix tengx baeqc fingx, laangh ziouv maiv sienx Ziouv nor hnangv nor, maiv hnamv taux dongh sienx Ziouv nyei mienh, fai simv nqoi daaih maiv taux dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, zuqc nqemh zuqc zoux doqc, weic zuqc oix gan longx Tin-Hungh. Baulo nyei maengc yaac fih hnangv. Mbuo hiuv duqv ninh ndaangc sienx Ziouv Yesu, ninh ei jienv Yiutai Mienh nyei leiz zoux longx haic. Ninh yaac jiex gaatv nyei leiz, ninh yaac njaaux mienh zunh, ninh yaac dorh gan mienh gan Faa^li^si jauv muonc nyei leiz, gan leiz muonc nyei mienh. Mv baac nqa'haav ninh hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Ziouv Yesu daaih, ninh hnangv nor guangc nqoi naaiv deix jauv. Ninh hiuv duqv gorngv jiex gaatv nyei leiz maiv haih tengx mienh duqv njoux. Ninh maiv dengv jienv naaiv norm leiz bun Janx oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Ninh njaaux nyei jauv doix ngaanc Yiutai Mienh fai Faa^li^si njaaux nyei jauv, weic zuqc ninh benx yietc dauh Faa^li^si. Ih zanc ninh zoix yungz daaih, ninh hiuv duqv ninh Tin-Hungh bungx nqoi ninh daaih. Weic naaiv ninh maiv dengv taux Janx oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Ninh dengv nyei se, njaaux nyei se Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei leiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, naaiv se Tin-Hungh nyei en, naaiv se baeqc baeqc duqv daaih nyei en, maiv zeiz mbuo mienh oix zuqc zoux nyei jauv. Naaiv se Baulo fin-saeng duqv biux mengh cuotv taux ninh dongh maiv ei ninh nyei hnyouv zoux nyei. Ninh se benx yietc dauh dongh duqv Tin-Hungh bungx nqoi daaih. Ninh maiv leiz ei ninh ganh nyei hnyouv oix hanc zoux, mv baac ninh zuotc fai ninh gan Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih ni, meih duqv zoix yungz daaih, meih Tin-Hungh duqv heuc meih daaih benx bungx nqoi nyei mienh, benx Giduc mienh. Meih yiem baamh gen weic Tin-Hungh nyei fai? Meih nyei maengc yiem weic zunh Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei leiz fai? Fai meih corc aengx zoux ei jienv ganh nyei aapv eix? Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc yiem 16 yiemc, yiem da'hmz zaang, Baulo fin-saeng cingx daaih aengx gorngv gauh muonc taux naaiv deix jauv, gorngv mbuo zoix yungz daaih nyei mienh. Tin hnoi mbuo mangc taux naaic, aengx oix gorngv gauh muonc, gorngv zoix yungz daaih nyei mienh oix zuqc ei Singx Lingh hnangv haaix, maiv zuqc ei aapv eix hnangv haaix. Weic naaiv mbuo aengx mangc taux yiem 13 yiemc mingh taux 15 yiemc. Zuangx gorx-youz fai jiu-baang oix zuqc zoux nyei. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor, dongh Tin-Hungh heuc daaih oix zuqc zoux nyei jauv. 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Maiv dungx weic naaiv sueih ganh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh yaac laanh fu-sux laanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Baulo duqv porv mengh yiem 19 yiemc, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux maaih haaix nyungc? Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv deix waac yie gorngv jiex mbuox meih mbuo, ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Naaiv se ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, dongh Baulo fin-saeng duqv caeqv daaih maaih 13, 14 nyungc, dongh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Liuz setv mueiz Baulo fin-saeng gorngv, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Bun cing se gorngv naaiv deix mienh maaih nyei eix leiz maiv gunv duqv Tin-Hungh bungx nqoi daaih, mv baac corc aengx zoux naaic deix jauv bun cing ninh maiv bun Tin-Hungh gunv ninh nyei maengc, ninh bun aapv eix gunv ninh nyei maengc. Hnangv naaic ninh maiv haih tengx duqv ninh nyei lingh wuonh sienx fim, haih souv duqv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Setv mueiz daaih yaac zuqc dingc zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih oix zuqc simv nqoi. Mbuo duqv bungx nqoi daaih duqv sienx Ziouv Yesu fai Tin-Hungh korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo mv zeiz ei ganh nyei aapv eix zoux. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh. Naaiv benx norm fangx zeiv gorngv taux jiu-baang nyei fangx zeiv. Mbuo bungx nqoi daaih, Tin-Hungh heuc mbuo gapv zunv daaih benx jiu-baang dongh oix zuqc maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv, oix zuqc maaih laanh fu-sux laanh. Naaiv benx norm fangx, naaiv benx jiu-baang nyei fangx dongh mbuo yiem jiu-baang duqv maaih buonc laanh tengx laanh, laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo haih duqv biux mengh, mbuo haih duqv laanh fu-sux laanh, longc zingh nyeic dongh Ziouv bun daaih fu-sux laanh, ceix Ziouv nyei jiu-baang se Giduc mienh. Liuz setv mueiz oix zuqc faix fim nyei yietc nyungc. Se gorngv meih mbuo zoux hnangv hieh zoih, laanh ngaatc laanh, laanh naqv laanh, oix zuqc faix fim nziex meih mbuo laanh zoux bun laanh zutc nzengc. Weic naaiv jiu-baang gu'nyuoz mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh nyei se maiv dungx zoux hnangv hieh zoih. Hieh zoih se laanh ngaatc laanh, laanh naqv laanh, maiv maaih hnyouv hnamv, maiv maaih hnyouv korv-lienh, maiv maaih hnyouv fu-sux, se maaih hieh zoih nyei hnyouv. Hnangv naaic maiv haih ceix jiu-baang, maiv haih liepc jiu-baang, maiv haih tengx laanh, kungx zoux bun laanh zutc nzengc hnangv. Weic naaiv kungx zoux bun Tin-Hungh nyei jiu-baang waaic mbaang jienv mingh. Weic naaiv Baulo longc naaiv norm eix leiz nuqv naaiv norm dorngx gorngv taux se weic haaix diuc? Weic zuqc yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang maaih dauh baav ceux lunc Ziouv nyei jiu-baang, maaih dauh baav bieqc daaih jiuv lunc dongh hnamv Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, maaih dauh baav bieqc daaih ceux lunc zoux jaav zoux hoic jiu-baang. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, feix duqv jiuv lunc meih mbuo wuov deix mienh, maiv daan jiex gaatv hnangv, zungv im nzengc ninh mbuo ganh aqv. Yiem 12 yiemc, feix duqv oix zuqc im nzengc naaic deix mienh, oix zuqc maiv bun naaic deix mienh maaih buonc maaih haaix nyungc la'nyauv zuqc Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv se gorngv mbuo zuangx gorx-youz sienx Ziouv nyei mienh maiv faix fim haih zuotc zuqc ganh nyei aapv eix fai jaav nyei aapv eix nor, mbuo haih laanh hoic laanh, zoux bun jiu-baang la'nyauv fai zoux bun jiu-baang suei fai maiv haih doix jienv Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang, cingx daaih gunv zoux bun jiu-baang gunv zutc nzengc. Naaiv se oix zuqc faix fim nyei dorngx. Naaiv se dongh Baulo nuqv jienv mbuox Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang oix zuqc faix fim, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh heuc daaih zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz oix zuqc maaih hnyouv laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh. Liuz oix zuqc faix fim nyei se oix zuqc faix fim jienv maiv dungx bun mbuo zoux nyei jauv fai haaix dauh zoux haaix nyungc hnangv hieh zoih dongh laanh ngaatc laanh, laanh naqv laanh. Weic zuqc naaic deix jauv se zoux hoic Ziouv nyei jiu-baang hnangv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo se hnamv mangc gaax. Tin-Hungh korv-lienh hnamv mbuo. Tin-Hungh heuc mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Weic naaiv, ih hnoi meih sueih meih ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei fai? Fai ih hnoi meih laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh? Ih hnoi meih laanh ceix laanh, laanh korv-lienh laanh yiem Ziouv nyei jiu-baang? Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx mbuo mouz laanh mienh, dongh Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh korv-lienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh muoz-doic, hnangv Baulo kuinx Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, ginv ninh mbuo daaih. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc hnamv laanh, oix zuqc fu-sux laanh, yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, hnangv yiem 14 yiemc. Weic zuqc leiz-latc yietc zungv nzutv zunv juangc diuh se oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv se Tin-Hungh hatc nyei waac. Naaiv yaac Ziouv Yesu hatc daaih nyei lingc, oix zuqc hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo haiz maaih naaiv nyungc hnamv se oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh, bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo cingx daaih haih zoux duqv naaiv deix jauv. Weic naaiv, Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic duqv ei jienv naaiv deix Ging-Sou, duqv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang, dongh Ziouv ginv daaih heuc daaih benx ninh nyei mienh, haih zuotc yaac ei ninh nyei leiz, laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh, faix fim, maiv zoux hoic Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh nyei Ging-Sou za'gengh nuqv jienv bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv, Tin-Hungh heuc yaac ginv mouz laanh mienh daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh, duqv bungx nqoi daaih, maiv zeiz weic ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, mv baac daaux nzuonx ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou waac, laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx bun yie mbuo haih maaih naaiv nyungc eix leiz zuotc jienv Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv se benx Ziouv nyei Ging-Sou, benx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih zuotc jienv, haih ei jienv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm dorngx, bun norm-norm jiu-baang haih doix jienv Ging-Sou nyei waac, haih maaih hnyouv laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh, yaac haih faix fim taux jaav leiz nyei jauv, yaac mbungh jienv maiv zoux bun jiu-baang hoic jiu-baang. Naaiv se Tin-Hungh a'hneiv nyei za'eix, dongh Ziouv heuc daaih. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic haih maaih qaqv, haih zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih Ziouv nyei en, dongh korv-lienh hnamv yie mbuo Iu-Mienh. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv zorqv norm-norm jiu-baang dauh dauh mienh nyei maengc fungx bun meih. Ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, ceix fuqv dauh dauh dongh maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun ninh mbuo nyei sienx fim hlo faaux. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac longc ninh mbuo, ceix ninh mbuo faaux, bun ninh mbuo dauh dauh haih zuotc jienv Ging-Sou nyei waac benx Ziouv nyei zien Giduc, benx Ziouv nyei kuv mienh, dongh ei jienv Ging-Sou nyei waac taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Baengh orn, shalom. Yiem ndongc haaix nyei gong, yiem yie faaux taux meih, mbong ndongc haaix nyei hlang, yie nyorngc maiv duqv. Yie gengh maaih lamh hnamv, haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuonh diex taux njang, ceix meih nyei en zingh, bungx nqoi yie nyei maengc caux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Maaih haaix dauh mengh baeqc kouv Ziouv nyei en zingh? Maaih haaix dauh nyei hnyouv haih camv duqv cuonx? Tin-Hungh yiem njang-laangc njiec taux naaiv baamh gen, dieh nyei weic yie, zipv yie nyei zuiz. Ziouv Zaangc jaax biux mengh jiez sin daaih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5 万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.